يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة والأرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا جميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا الشيخ وإلى سلطان الأولياء الشهيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلواتي والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كرمين البنجري والشيخ عبد البنجري والشيخ محمد بن عمر البندني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري شربة عبد سلمان والشيخ تلميذ سالم أبو زكر إسماعيل الشيخ محمد زيني بن عبد الغني جميع مشايخنا معلمينا وأستاذنا ومدرسينا جميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله الرحمة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita kembali sama-sama mengkaji, belajar akan ilmu usuluddin, belajar ilmu tauhid di dalam kandungan kitab Ad-Darussamin di halaman 48. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falaisa majburan wala ikhtiyaran wa laysa kana yaf'ala ikhtiyar.
maka tiada sekalian perbuatannya itu majbur, dan tiada sekaliannya itu ikhtiar semata-mata, yakni wajib kita iktikadkan setengah perbuatan itu keluar dengan ikhtiar dan setengah perbuatan itu keluar dengan ittirar. Seperti kita lihat dengan musyahadah nyata perceraian antara keduanya. Demikian lagi wajib kita iktikadkan tiada tiap-tiap seorang itu memperbuat sekalian itu dengan ikhtiarnya, tetapi setengah ittirari. Dan lagi katanya wa iyyusibna fa bi mahadil fadl wa iyyu'azzib fa bi hadil adli. Dan apabila kita ketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala ialah Tuhan menjadikan bagi segala perbuatan kita, maka sama ada kebajikan atau kejahatan dan kudrat yang baharu itu tiada memberi bekas sekali-kali. Wa iyyusibna, jika memberi pahala atas perbuatan yang kebaikan seperti taat, maka itu dengan semata-mata karunia-Nya juga. Jadi bila Tuhan itu memberi pahala atas perbuatan yang baik lawan si hamba, seperti taatnya hamba, ini semata-mata karena karunia-Nya Allah. Fabi mahadil fadl, mahadil fadl, itu karunia Tuhan aja. Wa iyyu'aziba, apabila diazab Allah, nah, jika disiksa, itu fabi mahadil adli, apabila disiksa akan kita dengan mengerjakan yang maksiat, maka dengan adilnya juga, adilnya Allah. Karena taat dan maksiat itu perbuatannya pada kedua itu, tetapi dijadikan tanda nang menunjukkan atas barang nang ia ikhtiarinya juga. Daripada pahala dan siksa, hingga jikalau dibalikkan, nah dibalik, nah dibalikakannya, mennya dibalik Tuhan bang, diberi pahala bagi maksiat dan disiksa bagi nang mengerjakan taat, niscaya harus pada akal kita. Nah, harus saja lawan akal kita.
Amunnya nang bermaksiat tuh diberi pahala oleh Tuhan, nang taat itu disiksa oleh Tuhan. Itu harus saja lawan akal kita. Nah, karena pahala itu atas karunia Allah, bukan karena taat kita. Siksa Allah, azab Allah itu karena adilnya Allah, bukan karena maksiatnya. Nah, jadi dalam kajian pandangan hukum akal, dibalik Tuhan tuh harus saja nang bermaksiat diberi pahala, nang taat disiksa, itu harus saja. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ini firman Allah, tiada ditanya daripada barang nang diperbuatnya. Tuhan tuh kada ditanya dengan apa nang diperbuat oleh Tuhan. Wahum yus'alun, tetapi mereka hamba-hamba Tuhan akan ditanya dengan apa nang mereka perbuat. Jadi mun kada hendak ditakuni apa nang diperbuat oleh kita, jangan baaku beisi gawian tik. Nyaman tuh sudah. Jangan baaku beisi gawi, tapi melihat gawian tuh Tuhan. Wallahul muwafiq liman yasha wal hadi ila siratim mustaqim. Maka tatkala selesailah kami bilangkan sifat nang 20 nang wajib bagi Allah, dan demikian lagi nang mustahil dan lawan bagi 20 itu, dan nang harus bagi Allah. Dan telah terdahulu sebutannya bahwasanya adalah had batasan makrifat wajib atas mukallaf itu, yaitu jazam yang muwafaqah bagi nang waqi serta dalil. Maka adalah yang telah tersebut itu sunyi daripada dalil, maka tiada dinamakan makrifat. Maka berkehendak menyatakan dalilnya tiap-tiap suatu akidah satu, kemudian daripada satu. Yang pertama didahulukan seperti aturan akaid itu, dan tatkala adalah nang terlebih elok aturan burhan, lagi pendek serta sempurna maksudnya nang disebutkan oleh nang disebutkan awaluha bila naza', yaitu Syekh Muhammad bin Yusuf Sanusi, Muhammad bin Yusuf Sanusi. Di dalam akidah, di dalam aqidatus sughra, maka kami mengambil tabarruk dengan kalamnya radhiyallahu ta'ala anhu, serta kami datangkan pula dahulunya dengan dalil akli. Dalil nakli kemudian dalil akli. Adapun dalil nakli pada burhanul wujud, burhan sifat wujud itu yaitu firman Allah Ta'ala, apa itu? Afillahu syak, adakah pada wujud Allah itu syak, yakni tiada syak pada keadaan Allah, sama ada selamanya, sama ada Islamnya dan kafirnya. Dan lagi firman Allah Ta'ala, am khalaq
min ghairi syai'. Adakah dijadikan mereka itu daripada tiada suatu, yakni adakah kamu sekaliannya dengan tiada Tuhan yang menjadikan kamu. Dan dalil akli itu yaitu seperti kata Syekh radhiyallahu anhu, wa ammal burhan wujuduhu ta'ala fahudusul alam li'annahu law lam yakun lahu muhdis bal hadasa binafsihi lazima ayyakunal amrainil mutasawiyaini masluban li sahibihi rajihan alaihi bila sababin wa huwa muhalun wa dalilu hudusul alam mulazamatuhu lil a'radil hadisah min harakatin wa sukunin wa ghairihima wa mulazamul hadisun wa dalilu hudusul a'radil musyahadah taghayyur min adamin ila wujud wa min wujudin ila adam. Adapun tanda adalah Allah Ta'ala itu, tanda ada Allah Ta'ala itu, maka baharu alam. Karena bahwasanya tanda ada Allah Subhanahu wa Ta'ala nih, ini baharu alam. Baharu alam. Karena bahwasanya jikalau tiada ada baginya itu nang membaharukan dia, tetapi ia membaharu bagi sendirinya, niscaya lazimlah bahwa adalah salah satu daripada dua pekerjaan yang bersamaan keduanya, sama bagi lawanannya. Hal keadaannya berat atasnya dengan tiada sebab, dan yaitu mustahil. Tagayyur adalah, dan dikehendaki dengan alam di sini yaitu jaramnya jua, jaramnya jua, karena mengambil dalil pada baharu jaram itu dengan arat yang melazimi akan dia. Jadi setiap jaram itu tiap jaram itu, itu dengan arat. Dan jika dikehendaki dengan alam yaitu nama bagi segala maujud yang lain daripada Allah Ta'ala, niscaya jadi beserta dalil dengan madlulnya. Jadi alam tuh alam di sini nih, itu jaram juga ujar sini, karena mengambil dalil pada baharu jaram itu dengan arat yang melazimkan dia. Jika dikehendaki dengan alam yaitu nama bagi segala maujud yang lain daripada Allah Ta'ala, niscaya jadi bersatu dalil dengan madlulnya. Kayak itu tak. Dan dalil baharu alam itu melazimkan dia bagi arat yang baharu daripada harakat, daripada gerak dan diam, dan lain daripada keduanya, seperti berhimpun dan bercerai. Dan yang melazimkan bagi nang baharu itu baharu pula. Nangaran baharu teh melazimkan bagi nang baharu itu baharu pula. Dan dalil baharu segala arat itu melihat akan berubahnya daripada tiada kepada ada, dan daripada ada kepada tiada. Ini dalil baharu segala arat nita. Kita melihat saja berubahnya daripada tiada kepada ada, dan daripada ada kepada tiada pulang, maka sabitlah, tetaplah segala alam itu baharu sekaliannya,
sama ada jaramnya ataupun aratnya, dan tiap-tiap baharu itu tak dapat tiada daripada ada nang membaharukan dia, maka tiada ada nang membaharukan dia melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, dan adapun dalil qidam, firman Allah ta'ala huwal awwalu, ialah nang awal, tiada ada permulaan, dan makna awal ialah nang qadim, tiada didahului Adam. Nah, ini makna awal itu nang qadim. Wal awwalu itu nang disebut nang qadim, kada didahului oleh Adam, kadada. Dan dalil akal yaitu wa amma burhan wujubul qidam lahu ta'ala fali annahu law lam yakun qadiman lakana hadisan fayaftaqiru ila ila muhaddis fayalzamud dawur awit tasalsul. Adapun tanda wajib qidam bagi Allah Ta'ala itu, maka karena bahwasanya jikalau tiada ada, nyatalah bahwasanya jikalau tiada ada Allah itu qadim, niscaya ada ia baharu. Karena tiada ada nang menengahi antara keduanya itu. Nah, ini tanda wajib qidam bagi Allah itu kan burhan nih bahasa kita. Nah, penjelasan tanda Allah tuh ada nang apa, tanda Allah ada kada pemulaan qidam itu nang apa, nah itu penjelasannya. Makanya dijelaskan dengan panjang di sini oleh musannif. Jadi tanda wajib qidam bagi Allah Ta'ala, nah, maka karena bahwasanya jikalau tiada ada, tiada ada Allah itu qadim, niscaya ada ia baharu. Amun inya ada Allah itu kada qadim, maka adanya Allah itu baharu. Nah, dan jika ia baharu, niscaya bakahandak kepada nang membaharukan dia. Amun inya kada qadim, maka inya baharu. Bila inya baharu, mesti inya baka hendak bahajat lawan nang membaharukan dia, membaharukan sidin nih. Nah, baka hendak, dan nang membaharukan dia berkehendak pula kepada nang membaharukan dia. Maka yang demikian itu membawa kepada daur jadinya. Nah, ini nang membaharukan Tuhan nih, bak hajat juga lawan nang membaharukan inya, nang membaharukan tadi. Makamunnya nangka ini, nah, A dijadikan oleh bahajat lawan B, B bahajat lawan C, C bahajat lawan D, kayak itu nah. Itu ngarannya tasalsul. Nah, daur jadinya nangka ini. Nah, membawa daur, membawa kepada tasalsul. Daur tumbur tapuntal, nang membawa kepada ketiadaan Tuhan. Munangka ini kan ada Tuhan ngarnya, maka adalah nang demikian itu mustahil. Maka sabit qidam bagi Allah, maka napi daripada baharu. Inilah nang kita kahandaki. Nah, penjelasannya kayak ini. Maka makna daur itu tawakuf. Nah, tawakufu syai' ala ma yatawakafu ala ghairi. Nah, imma bimartabatain au maratib. Terhenti suatu atas barang nang terhenti ia atas nang lainnya, ada kalanya dengan dua martabat. Nah, dua martabat. Nah, pada dua martabat atau beberapa martabat pada nang lebih daripada dua. Misalnya
Umpamanya si Zaid menjadikan si Umar, dan si Umar menjadikan si Zaid pula, maka nang demikian itu tiada dapat tasawur pada akal sekali-kali. Zaid maulah Umar, Umar maulah Zaid. Ini kan tergambar dalam otak kita, dalam akal kita nih lah. Nah, karena nang menjadikan dahulu daripada nang dijadikan, ya nangaran menjadikan tuh mesti terdahulu daripada nang diulah. Mah untuk nah mana terdahulunya untuk lawan nang ulah untuk, ayo nang nyaman siapa? Nang memakan nang nyaman. Ayo makanan dulunya dilihat kan nggak ada jadi nyaman. Ini arti daur kita nggak daur jadinya lah. Zaid diulah Umar, Umar diulah Zaid, daur ini. Karena nang menjadikan dahulu daripada nang dijadikan, maka manakala sabitlah si Umar, nah itu dijadikan oleh si Zaid, maka betapa si Umar boleh menjadikan si Zaid, karena si Umar kemudian daripada si Zaid, dan nang kemudian betapa ia dapat menjadikan si Zaid yang dahulu daripadanya. Nah, kiasakan pula jisidin pada nang lain daripada dua martabat seperti itu juga. Inilah makna daur yang mustahil wujudnya pada akal. Ini mustahil wujudnya pada akal daur nang kayak ini nih. Nang tadahulu mau oleh diadakan oleh nang tak kemudian. Ini tadahulu diadakan oleh nang tadudi kan kada masuk akal. Nah. Si Zaid teh diulah Umar, Umar maulah Zaid, dia itu teh. Untuk nggak tukang ulah untuk dia dah saya tadahulu nang tukang ulah pada nang diulah. Anak lawan abah mana dahulunya? Dulu abahnya. Nah, hanya anak. Dan makna ini paham kalau sudah nangaran tasalsul tuh ya kayak ini nih, dangaran daur tadi. Makna tasalsul pulang yaitu tertib umur ghairu mutanahiyah. Nah, kenapa tertib tuh jadi kita beratur-atur beberapa pekerjaan nang tiada bakas sudahan. Nah, rentenannya perkara-perkara ini tuh nang kada mutanahiyah, nang kada ada bakas sudahan, yakni berkehendak satu kepada satunya pula hingga tiada kasudahannya, maka nang demikian itu membawa kepada tiada bakas sudahan Tuhan. Nah, maka demikian itu pun mustahil, maka batallah daur dan tasalsul, maka sabitlah bagi Allah. Nah, kidam tiada berkehendak kepada menjadikan dia, yaitu nang kita tuntut. Memang tasalsul ini nyaman tadi. Zaid dijadikan Umar, Umar dijadikan si Utsman, Utsman dijadikan Ali, Ali dijadikan kada bakas sudahan. Nah, kada bakas sudahan. Pahamlah? Nah, ini nangaran tasalsul tapun ta. Nah. Artinya mundaur tadi kan kada kau diterima akal nih, tagambarnya daurnya. Nah, pina rami-rami ya daur jadinya itu tak. Artinya kada kau dibayangkan oleh akal, sekalinya ribut. Daur jadinya rusak sama acara aja. Lalu daur ada tersalah dah dasar tapuntan ini. Iya tidak mah ngene ujar nang Seikung urus ke sini, ujar nang Seikung urus ke sini,
ujar nang saikung kasini lalu ujar sidin nang mana jua nang bujurnya nenek. Nah ini ngarannya tasalso. Ujar nang A tadi urus ka nang B, ujar nang B tadi urus nang ka C, ujar nang C urus nang ka D. Iya ini ngarannya. Nah tasalso ten ini. Iya misalnya takun talam akun ini ya tak. Kada bakal sudahan. Ujung-ujungnya nang maulah si Z adalah A ujar pulang. Tak puntal kada. A diulah si B, B diulah si C, C diulah di D, D diulah diulah F, F diulah G, G. Ujarnya kayak itu sampai Z, ujar Z. Nang maulah Z siapa? A aja. Daur nih. Lalu ngarannya tasal so tumbul tapuntal ngarannya. Nah dikit lagi. Dan adapun dalil baqa yaitu firman Allah Ta'ala wal akhir. Nah wal akhiru tadi wal awalu leh wal akhiru ulangan kadang kali ada dalilnya. Kenapa dalil baqa wal akhiru? Nah dalil kidam itu apa? Wal awalu. Dalil baqa wal akhiru. Ada lagi lah wa yabqa wajhu rabbika. Wa yabqa wajhu rabbika ialah nang akhir. Nah, yakni ialah nang bersifat dengan baqa dan lagi firmannya dan nang kekal zat Tuhan kamu ya Muhammad. Adapun dalil akli itu yaitu wa amma burhan wujubul baqa lahu ta'ala fali annahu law amkana ayyalaqahul adam la tunfi anhul qidam lakin wujudu hina izin yasiru jaizan la wajiban wal jaizu la yakunu wujuduhul ahadis. Nah kaifa wa qad sabaqa qariban nah wujubu qidam ta'ala. Nah adapun tanda wajib baqa bagi Allah Ta'ala maka karena bahwasanya jikalau dapat dihubungi akan dia oleh kadada niscaya menafikan meniadakan daripadanya kidam karena adalah wujudnya pada ketikanya itu jadi harus dua tiada wajib amunnya wujudnya tuh kalau dihubungi oleh kadada maka wujudnya itu nah ketika itu harus saja kada wajib. Pahamlah. Nah, ini amun adanya Tuhan tuh nak ada baka, wujudnya Tuhan tuh kada baka telah. Nah, amuninya wujudnya Tuhan tuh kawa dihubungi kadada, nih. Nah, maka wujudnya Tuhan tuh kada wajib harus saja. Pahamlah. Nah, harus saja kada wajib lagi dan nang harus itu tiada wujudnya itu melainkan baharu. Setiap wujud nang harus itu kada lain itu baharu. Kita ini wujud harus ngarannya. Nah karena kita ini wujud nang harus maka wujud nang harus ini ngarannya baharu. Pahamlah. Setiap wujud nang harus itu baharu muhaddas ngarannya. Arti wujud harus tuh boleh ada, boleh kadada. Maka itu namanya baharu. Taruh sedikit lagi. Nah. Maka ujar sidin mun inya kawa dihubungi akan oleh kadada niscaya menafikan daripadanya kidam karena adalah wujudnya pada ketikanya itu jadi harus dua tiada wajib lagi dan nang harus itu tiada wujudnya itu melainkan baharu betapa dimapa bisa kayak itu dan sanya telah terdahulu hal keadaannya hampir nah yaitu
hampir wajib kidam bagi Allah Ta'ala. Dan tiap-tiap nang wajib kidam itu melazimkan wajib baka. Kayak itu nah, tiap-tiap nang wajib kidam maka melazimkan wajib baka, yakni adalah jika dapat dihubungi oleh Adam niscaya adalah wujudnya itu harus juga. Nah, bukan lagi wujudnya itu wajib. Dan jikalau wujud itu harus, niscaya menafikan kidamnya. Dan menafikan kidam itu mustahil, karena melazimkan berkehendak kepada nang membaharukan dia, nang membawa kepada daur dan tasalsul. Maka karena inilah nah, ta'ajub oleh Syekh, katanya kaifa waqad sabaka qariban wujubu kidam. Maka apabila kita ketahui demikian itu, niscaya tetaplah wajib bakanya. Nah, wajib bakanya inilah nang dikehendaki. Adapun dalil mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, yaitu firman Allah Ta'ala, laisa kamislihi walam yakun lahu kufuwan ahad. Ya, wallahu a'lam. Kita berdiri sebentar, minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali insyaallah malam ini kita mengulang kembali mengenai kajian Usuluddin, kajian sifat 20 yang kita kaji. Ya, pertama sifat nafsiyah. Ini kaitannya tadi lawan. Nah, sifatnya hanya satu, wujud. Ini kaidahnya di jihin, di hati ada wujud. Ini sifat kalau nah, sifat wujud Tuhan ini di hati ada, maujud. Nih lah, ini di hati. Di luar la maujud. Paham ada nih? Ini sifat nafsiyah, isinya sifat hanya satu, wujud dari sifat 20. Nah, wujud ini maujud ada di hati. Di hati kita nih ada. Di sini nih. Kewujudan Allah tuh ada di sini. Di luar hati adalah siapa yang melihat kewujudan Tuhan? Di luar ini hanya kenyataan wujud Allah. Lalu ngarannya nang ada ini kan disebut samalam wujud nisbi. Nah, dinisbahkan dengan wujud Allah. Kewujudan sifat wujud ini ada di hati orang mukmin nang mu'taqid. Tapi di luar hati kada maujud. Naik ulang ke sifat salbiyah. Salbiyah 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sifat. Kidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Nah, pinang kita kaji tadi teh.
Nah sekarang kidam. Baka mukhalafah lil hawadis qiyamuh binafsih. Ini kedua-duanya. Nah, nang 5 buting nih nah. La maujud di dalam zihin, dalam hati. Kada maujud di hati. Kada maujud juga di kharij, di luar. Di hati kada ada juga, di luar kada ada juga. Kenapa? Semalam kajian kita ini disebut sifat subutiyah. Subuh. Jadi kitab Jauharah Tauhid semalam. Nah, sifat karam, sifat jalal, nah, sifat kemuliaan, sifat penetapan, jalalnya Tuhan, lawan salbiyah. Maka ini kada wujud di sini. Ada di hati kita wujud kidam Tuhan tuh kayak apa? Ada lah. Kada tagambar ti la tasawwur fil aqli. Kada tagambar di dalam akal. Di dalam hati kada ada tagambar nang ini nang kidam Tuhan ni, nang baka Tuhan ni, nang mukhalafah Tuhan ni, nang qiyamuh binafsi Tuhan ni, nang wahdaniyah Tuhan ni. Kada ada tagambar di dalam sini. Kada ada tagambar pulang di luar. Makin naik di luar sini kada tagambar lagi. Oh, kenapa disebut sifat? Karena ini sifat kemuliaan Tuhan, menetapkan keagungan Tuhan. Maka disebut sifat salbiyah. Nang apa? Menafikan nang kada layak disandarkan kepada Tuhan. Jadi sifat ini sifat menafiakan, maniadaakan anggapan nang kada cocok disandarakan lawan Tuhan. Menganggap Tuhan kayak ini penolaknya. Maka ini kada tagambar di dalam hati, di mapa kidamnya Allah, di mapa bakaknya Allah, di mapa mukhalafatuhunya Allah Ta'ala lawan nang baharu, di mapa qiyamuh binafsihnya Allah, di mapa wahdaniyahnya Allah. Ini kada tagambar dalam sini. Di luar bang makin nang, di sini aja kada tagambar, di luar pula. Tetapi kalau wujud tadi maujud di hati, tapi kada maujud di luar. Ini sifat wujud. Lalu pulang kita kaji ke sifat nang lanjut. Nah 14 sifat. Ini 5, ini paham dah kalau lah. Berarti ini di luar kada tagambar, di dalam hati kada tagambar. Kayak apa kidamnya Allah, kayak apa bakaknya Allah, kayak apa mukhalafatuhunya Allah, kayak apa qiyamuhu binafsihnya Allah, kayak apa wahdaniyahnya Allah. Itu kada tagambar dalam hati, kada wujud di dalam hati. Berarti nang wujud di hati mana? Nah, ma'ani 7 sifatnya. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, alam. Nah, ini di hati maujud, zihin. Nah, maujud di zihin, maujud di nah, di kharij maujud, di zihin maujud, di luar maujud, di dalam sini maujud juga. Kuasa Tuhan di luar kau kan ada dilihat. Hah? Melihat kada kuasa Tuhan nang ada nih?
melihat kada menyaksikan kada kehendak Tuhan nang ada nih. Dan kita meyakini semua nang ada ini dalam pengetahuan Tuhan. Kau kada dilihat. Makanya mewujud di dalam sini, mewujud di luar juga. Di kharis pun kau dilihat sifat Tuhan. Cuma hayatnya Tuhan ini apa? Ini kan hayat Tuhan sudah dijelaskan oleh nang naya kudrat Tuhan iradah Tuhan ini yang 5 ini nang menapiakan bila disandarakan nang ada cocok lawan Tuhan. Kudrat Tuhan kayak ini nih cocok ada ini ujar kidam baka mukhalafalillah disikap. Berarti kudrat Tuhan kidam, kudrat Tuhan baka, kudrat Tuhan mukhalafah lil hawadis, kudrat Tuhan qiyamu binafsih, kudrat Tuhan wahdaniyah. Lalu nang ada nih apa? Kenyataan kudrat Tuhan, paham kah? Nang ada nih apa? Kenyataan kehendak Tuhan. Samuaan nang ketujuhnya nih maujud di dalam hati dan maujud di luar. Sekarang sifat maknawiyah. Nah ini kita bolak kita kaji ulang sampai jabah sampai apa? Jadi darah daging. Sampai jadi darah daging. Imbah mau ucap la ilaha illallah, dikandungnya sudah nang 20 sifat ini di dalam la ilaha illallah. Ini nang kita kuati dulu supaya sampai menjadi darah daging. Ini apa menjadi darah daging? Itu bahasa aja. Artinya lidahmu menyebut Allah, hatimu mengingat dan menyebut Allah. Jadi kedua-duanya bujur. Jangan kulit aja nang pina bagus, isinya rusak. Nah, ini kalau ibarat kulit la ilaha illallah, ucapan la ilaha illallah nih. Nah, nih isinya tuh napa? Nang dikandung nang 20 nih nah. Nah, 20 sih. Nah, ini isi ngarannya. Bukan artinya, mun artinya kakanakan gen tahu. Cuma isi nang dikandung oleh la ilaha illallah ini nah 20 sifat. Ini nang membiasakan ini. Nah, sekarang maknawiyah. Nang qadirun, muridun, limun, ayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, ini kada maujud. Nah, la maujud. Ini kada maujud di mana? Kada maujud di kharis. Nah, di luar kada maujud. Nang maujud di dalam. Di keyakinan nang bakuasa Allah ujar hati. Nang bakahandak Allah ujar hati. Berarti ada dalam hati. Meyakini nang bakahandak Allah, nang bakuasa Allah, nang mengetahui Allah, nang hidup Allah, nang melihat Allah, nang mendengar Allah, nang bakalam Allah. Itu ujar hati nih. Berarti ini ada di dalam hati. Tapi kadada di lo. Nang ada di luar, nang 7 naya nah. Kuasa, kehendak sampai. Tapi kalau yang ini anggapan hati. Maka disebut sifat maknawiyah. Pahamlah. Nah, ini diulang-ulang, dikaji-kaji. Kita tadi mengkaji nih menjelaskan kidam tadi, menjelaskan baka tadi, mukhalafah lil hawadis, belum pulang burhannya. Nah, burhan penjelasan mengenai kidam baka 2 sifat dulu. Karena mukhalafah lil hawadis qiyamu binafsih wahdaniyah. Ini kita mau ulang kenapa? Sebenarnya ini kajian sifat 20 aja ini. Cuma enggak ada diulang-ulangi. Nah, kita mbahanu nang di mapa andaknya nang di mapa. Nah, itu nah. Jadi nang andakan maknawiyah di hati.
andakan nafsiyah di hati lah. Nah amun kidam baka nang salbiyah nih pang di hati kadada, di luar kadada. Bahmun kadada di hati kadada di luar. Iya tadi kada wujud kidamnya Tuhan di hatimu. Ada li wujud. Kalau keberadaan Tuhan itu wujud di hatimu. Wujud sifat wujud tuh nah ada Tuhan tuh ada di sini kita. Tapi mungkin kidam Tuhan kadada di hati kita. Pahamlah? Ini diulang-ulang. Oh supaya mantap hakul yakin. Makanya aja guru malam samuaan amalannya nih nanaya nih pangna. Ini anggapan dalam hati ya ini pang sudah. Allah karim. Kayak ini aja terus saja sampai tabiasa itu ujar bahasa kita hati mau ucap mulut mau ucap, hati mau ucap mulut mau ucap, hati mau ucap mulut mau ucap. Nah karena mau diumpamakan jasad tuh lah la ilaha illallah tuh jasadnya kerongkongnya lah. Rohnya tuh nang mana? Iya nang 20 sifat nang wajib nih kita ma'rifah ini 20 nang mustahil, 1 nang harus, 40 sifat. Kalau i'tikad semalam 50 i'tikad di la ilaha illallah karena masuk nang harus. Ini harus jadi ini kita harus jadi. Kenapa disuruh harus jadi? Iya tadi di mapa hendak jadi mun diadun kada. Jadi diadun diisi. Bila la ilaha illallah, napa makna ni kandungnya? Iya nang 20 nih. Amun membaginya kawa alhamdulillah, kawa membagi tadi 20 sifat. 1 sifat salbiyah, isi sifat salbiyah itu 1 sifat aja wujud. Lah amun isi sifat nafsiyah 1 aja wujud. 2 ngarannya sifat salbiyah, isi sifat salbiyah 5 kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamu binafsi wahdaniyat. Tahu pulang sifat ma'ani, isi sifat ma'ani 7 kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam. Tahu pulang sifat maknawiyah isinya berapa? 7 juga sifatnya. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakallimun. Jumlahnya pas 20. Dihalusi pulang jar guru, halusi pulang nang 20 nang 4 sifat nih tahu isinya ini sudah dihalusi pulang. Nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah dihalusi pulang jadi 2 sifat saja ngarannya sifat istighna. Nang sautingnya ngaran sifat iftikar. Istighna sifatnya 11, iftikhar sifatnya 9. Lawanannya 11 lalu jadi 22. Amunang 9 tadi lawan mustahilnya menjadi 18. Mana-mana isinya kan harus paham pulang, mengerti pulang. Isi sifat istighna 1 wujud, 2 kidam. Wujudnya berarti sifat nafsiyah masuk di dalam sifat istighna. Sifat apa lagi? Sifat salbiyah 4 aja yang masuk. Kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsi wahdaniyat ini masuk ke iftikar. Berarti jumlahnya 5 wujud kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binafsi 5 sudah. 2 sifat di sini masuk nafsiyah lawan salbiyah. Lalu di sifat ma'ani masuk 3 sifat. Sifat ma'ani tadi 7. Nang masuk 3 aja sama basar kalam tadi 5 sudah tambah 3 sama basar kalam sifat ma'ani berarti jumlahnya 8. Sifat ma'nawiyah pulang masuk 3 sami'un basirun mutakallimun
Ma'ani 3, ma'nawiyah 3, jumlahnya 6, tambah 5 tadi, nafsiyah 1, salbiyah 4, jumlahnya 11. Mustahilnya 11, jadi jumlahnya 22. Sisanya nyaman ya ini, sisanya berarti ibtiqar. Lain yang pada 11 sifat ini, berarti 9 sifat ini masuk di ibtiqar. Arti istighna itu apa bahasa kita? Maha kaya Tuhan daripada tiap-tiap lainnya. Tuhan sugih benar daripada yang lainnya. Maha kaya Tuhan daripada yang lainnya. Maka cucuk inya disebut maha kaya karena inya bersifat wujud. Cucuk inya disebut zat nang maha kaya karena inya bersifat kidam, adanya kada pemulaan. Cucuk inya disambat maha kaya karena adanya kada bakasudahan baka. Cucuk inya disambat zat nang maha kaya karena napa? Karena inya bersifat mukhalafah lil hawadis, kada sama lawan makhluk, kada sama lawan ulahannya. Cucuk inya disambat Tuhan nang maha kaya. Cucuk Tuhan disambat zat nang maha kaya. Kenapa? Karena inya qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya. Ya kada? Cucuk kadanya disambat zat nang maha kaya karena inya mendengar sama basar kalam. Cucuk inya disambat zat yang maha kaya karena inya maha mendengar, maha melihat, maha berkalam. Jumlahnya 11, lalu tambah mustahilnya 22. Ibtiqarnya mana? Bahajat samuan makhluk lawan Allah zat nang maha kaya. Maka nang dihajati nini cucuk benar, amun Tuhan nang bersifat wahdaniyah. Ya kada? Cucuk kada dihajati Tuhan nang asalina. Cucuk kada dihajati. Amun Tuhan tuh dua aja kan, dosa 3, 2 aja kan. Tuhan langit, Tuhan bumi. Ujar Tuhan langit tasugih unda pada Tuhan bumi. Nyau minta unda. Tapuntal ini pajangan. Jadi nang dipinta ini nang cucuk Tuhan nang wahdaniyah, nang bersifat asa. Cucuk benar dihajati dipinta ini Tuhan yang bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, kadirun, muridun, alimun, hayyun. Ya kada? Nah, 4 sifat ma'ani, 4 maknawiyah, 1 sifat salbiyah. Ini nang dihajati. Han bah nyanyuk. Ini nyanyuk nih mau salah-salah. Nah. Ija membagi sifat istighna nang mana-mana, isi sifatnya nang 20 tadi. Ibtikar nang mana-mana nang 20 tadi. Lah, itu halusi sama sekali. Halusi lagi. Tadi mulai 20 sifat dipacah jadi 4. 4 dipacah jadi 2. 2 ngarannya tadi apa sifat? Istighna, ibtikar. Dihalusi lagi, 2 dihalusi lagi jadi berapa? 1,5. Kok ada 2 tuh dihalusi jadi 1, ngarannya sifat uluhiyah, sifat ketuhanan nang berhak diibadahi. Jadi sifat ketuhanan nang ma'bud bihaqqin, nang berhak untuk diibadahi ini tuh nah ngarannya sifat uluhiyah. Isi sifatnya ya tadi 2, 4. Kalau dipacah tadi 2, naikakan ganali sedikit 4, ganali sedikit 20 hak. Nah habis sudah kajian sifat, masuk ke sifat nih di asma. Nah di asma Tuhan nang azam namanya Allah. Pahamlah? Paham nggak? Ini sifat uluhiyah ini nih, nang pacahan dari 2 sifat istighna ibtikar, nang pacahan dari sifat nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah, nang pacahan dari sifat 20 lalu jadi sifat, 1 sifat ngarannya sifat uluhiyah. Sifat yang uluhiyah ini masuk di asma Tuhan nang azam, asma Tuhan nang agung. Nang apa? Allah. Nyambat Allah isinya ya ini. Nang dikandungnya nang apa? Dikandung Allah teh 20 sifat nang wajib, 20 nang
mustahil, satu nang harus. Halusi lagi, halusi lagi. Bah dihalusin apa lagi? Allah teh jadi napa? Jadi ilah. Buang lamnya seoteng. Ya lah, ini sudah tahu isinya semuaan tadi. Nah, kalau ada kajiannya, pun ini ada kajiannya nyawan. Bu kalau ada dalilnya, dalil mau dalil kada tahu. Yalah. Tadi Ismul A'zam. Nah, Allah. Ini mengandung dikandungnya 20 sifat. Dihalusi jadi 4 sifat. Dihalusi jadi 2 sifat. Dihalusi lagi jadi 1 sifat uluhiyah. Uluhiyah sifat ini sifat ini, nah sifat uluhiyah nih masuknya ke mana? Ka Asmul A'zam, nama keagungan, nama kebesaran Tuhan kita Allah. Nah sekarang alif lam ha kita hilangi sebuting. Nah lamnya hilangi. Nah ilahun, yalah tuh kita hilangi lamnya sebuting, asalnya Allah dihilangi sebuting, lalu jadi ilahun, ada tarus barisnya. Kemudian kita hilangi lagi alifnya. Nah ilahun artinya apa? Tuhan yang diibadahi. Nah amun ini pang alifnya dihilangi, lam nang pertama dihilangi juga, sisa lam nang terakhir lawan ha lahu. Nah ma fis sama wati wal ar, ya kah? Lahu ma fis samawati wa ma fil ar. Nah ayat kursi ya kada? Lahu baginya kepemilikannya, ampunnya, ma fis samawati wa ma fil ar. Apa nang di langit, apa nang di bumi, ampun Allah. Ada artinya hu kembali kepada Allah, la maknanya baginya, miliknya. Nah ayo tadi isi ini kalau teh ya kada? Ini isi yang 20 tadi kalah dihalusi 4, dihalusi jadi 2, dihalusi jadi 1 uluhiyah. Sifat uluhiyah ini masuk di Ismul A'zam tadi Allah. Dihalusi lagi sisa alif lamnya buang pertama ilah tadi. Dihalusi lagi lahu, halusi lagi halusi hilangakan dah. Nah hilangakan, nah lahu hilangakan, alif hilang, lam pertama hilang, lam kedua hilang, apa sisanya? Inya tulisannya tuh kayak ini, ya kah? Huruf hijaiyah tuh kayak itu kalau tulisannya set duit. Ini tanda tangan. Duit. Jadi jangan dikira tanda tangan tuh ada maknanya, ada semua maknanya. Nah ho tadi. Nah ho di dalam kaidah ilmu tajwid, nah
bila ini barisnya ini ditambahi huruf waw, berarti waw ini huruf jaidah ngarannya, jaidah, huruf tambahan untuk memanjangkan bunyi bisa juga diandak di atas. Nah, ini kayak ini asalnya barisnya. Nah, berbalik mulai kayak angka 6. Panjang ada nih. Panjang juga huruf waw. Ada dalilnya. Nah, qul huwallah. Yalah. Berarti ada kada hu. Nah, dibuang sisa ho, buang ini ininya. Ini nang tasigar lah, nang tasigar itu biasanya nah nyak itu tak lagi garing toh Pak Abdullah mana Pak Abdullah ajiannya bunyi lagi garing Allah kada sakit benar masih Allah nah apa aja bersakit kenapa bunyinya aduh asalnya Allah bersakit aduh ada juga ho-nya mas aduh kada akai kada aduh sakit deh aduh ya kah kabangatan sakit kada delay kak Allah aduh lalu kabangatan aduh napa nang bunyinya kena tadi aduh jisidin ujungannya apa nak makan kah kayak iya kada ini tetamu nih kita jangan minum kah ya kah makan kah kayak minum kan ini pas kelaparan kehausan ini ada kada tarus nih ngaran Tuhannya ada kada tarus nah ada tarus tapi bila nentak ajub aduh jangan ditetambahi sakit luput kok aduh aja aduh lalu katuhukan aduh banget mana tuh sakitnya nih ada minum kakak makan kakak anak banyu kan aja lagi hujungannya nang masih kawa ini nih hujungannya hanya renang hujungannya kena ya lah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini ampun Allah nangarannya nih paham belajar kita ini makanya disuruh belajar ini supaya nih jadi darah daging wallahu a'lam bishawab. Untuk minggu depan wallahu a'lam ulun minta ampun maaf apabila memang Allah takdirkan ulun hendak menemani ibu ulun
mama ulun, karena beliau meminta kepada ulun untuk mengawani melaksanakan ibadah umrah. Maka ulun sebagai seorang anak dianjurkan untuk ati Allah wa atiur Rasul, ati Allah wa atiur Rasul, taati Allah, taati Rasul, dan taati orang tuamu di dalam ketaatan. Maka karena ibu ulun meminta, ulun sukarela menjadi mahram bagi beliau, mengawani beliau untuk melakukan ibadah umrah. Nah, jadi ampun maaf ulun non pian, mungkin apabila memang Allah takdirkan berangkat, karena guru dibawa oleh Ustadz Mugi, ya Ustadz Mugi panitia masjid. Nah, panitia masjid ini, nah Ustadz Mugi, jadi guru dibawa beliau dan guru lah menjembatani mama guru, nah untuk melakukan ibadah umrah. Jadi mengawani sidin, membimbing akan, mengikuti akan awak sidin. Nah, karena orang sudah berumur, perlu ada bantuan daripada orang yang menjadi lah anak dan bertanggung jawab untuk berbuat kebaikan kepada orang tua. Kemudian insya Allah ujar guru Mugi, mengkada khilaf guru, ujar guru kan karena kondisi ibu ini tidak labil, kadang sehat kadang sakit, maka ketika kondisi beliau mulai sudah nyaman, guru meminta Ustadz Mugi, alhamdulillah ada di bulan ini, namun di bulan terakhir tanggal 28, kemungkinan hari Senin depan itu berangkat. Nah, jadi guru membawa bini guru, membawa anak guru, mantu guru, jadi jumlah yang berangkat itu 7 orang, ya. Jadi serumahan lah bahasa Banjar, nah sabarataan sarumahan ulun bawa itu, nah sambil mengawani ibu tercinta ulun, mama tersayang ulun, yang mana mudah-mudahan ini menjadi wujud amal kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, beliau alhamdulillah sudah mulai dalam keadaan sehat, dan kemungkinan hari Senin guru kada tahu jam berapa. Nah, mudah-mudahan Allah takdirkan kemudahan. Nah, dalam keberangkatan ulun mohon doa, mudah-mudahan kami diberikan keselamatan dalam perjalanan sampai kembali ke tanah air. Perkiraan itu 12 hari, perkiraan bisa juga 10, tapi menurut cerita Ustadz Mugi itu adalah 12 hari. Jadi kalau 12 hari itu diperkirakan kita 2 kali pertemuan kada bertamu lah, karena Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Nah, hari ke-9 tuh hanyar. Nah, jadi 2 minggu lah, 2 kali pertemuan kita kada bertemu. Jadi minta ampun maaf, mudah-mudahan lah kita diberi kesempatan lagi oleh Allah untuk dapat berkumpul, berjamaah, beriktikaf, sama-sama kita mengkaji, belajar akan ilmu tauhid, ilmu usuluddin yang dituangkan oleh para ulama di dalam kitab-kitab mereka. Dan mudah-mudahan apa yang kita pelajari selama ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas,
minta ridha, ampun, maaf lahir batin dunia dan akhirat. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya